Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Satılatın jayımız bar. Búgingi kórsetetin jayımızdıń mánziline keletin bolsaq, mine, mınaw Nókis qalası, xalıqaralıq aeroportı. Mine, aldındaǵı qızıl domda ekinshi etajdan jay satıladı. Házir ishke kiremiz. Bul ishleri qanday bolıp atır, neshe komnata, solardı birgelikte kórip ótemiz. Mine, jańa aytqanımday, qızıl domda birgelikte kóremiz onda. Mine, doslar, qızıl domnıń aldına da keldik. Mınaw birinshi podezd. Bizler kelgen tárepten birinshi podezd boladı. Mine, ekinshi podezdde. Yaǵnıy, bul besinshi podezd dep aytıladı. Bul tárepten sanaǵanımızda besinshi podezd bolıp keledi. Biraq mına kiretin jaǵımızdan ekinshi podezd boladı. Kirgen awızda mine bes dep jazıp qoyıptı. Házir ekinshi etajǵa kóterilemiz. Jaydı birgelikte kóremiz onda. Mine, ekinshi etaj, 52-kvartira. Házir ishke kiremiz onda. Mine, doslar, ishke de kirdik. Bul tárepimizden baslaymız. Bul tárepimizde zal. Mine, zalımız, kórip turǵanıńızday, 5 te 60-qa 3 te 80 svet shıǵarılǵan. Endi bunıń remontı da onday úlken evro remont emes, endi ápiwayı svet shıǵarılıp, tóbelerimizge emulsiya jaǵılıp qoyılǵan. Endi bul jaydıń общий kvadrat metri 86 kvadrat metr, úsh komnatalı jay. Házir basqa komnatalardan birgelikte kórip ótemiz onda. Mine, endi, doslar, koridorǵa kelsek, koridordıń uzınlıǵı 5 te 60-qa 1,75 eni. Bunıń remontı jańa zaldikindey ápiwayı remontımız. Endi bul tárepimizde, mine, detskiy komnatamız bar. Detskiydiń razmeri 4-ke 3 te 67. 3 te 67-ge 4. Pollarımız laminat. Endi bul tárepimizde taǵı bir bólmemiz bar. Onı da aytıp ketemen házir. Bul 3 te 67-ge 3 te 63. Sol razmerdegi bólmemiz. Kórip tursızlar. Hámme jaydıń remontları usınday ápiwayı. Onday áshekóylik joq. Emulsiyalar jaǵılǵan, svetler shıǵarılǵan. Bu jaqta kondicioner, aynalarımız plastik. Endi bul tárepimizde banya menen tualetimiz bar. Mine, kórip tursızlar, kafellengen. Bul tualet, buyaǵımız ne? Vannamız. Bul tárepte. Endi jańa общий kvadrat metrin ayttım. Endi bul tárepimizde házir bir kuxnyamız bar. Onı da kórsetip ketemen. Jaydıń bahasına keletin bolsaq, bahası 480 million aytılıptı. Kelisimli bahada. Ekranǵa telefon nomerler jazıp qoyaman. Kimdi qızıqtırsa, xabarlasıp sóylese beresizler. Bul tárepimizde kuxnya bar. Házir onı birgelikte kóremiz. Bul kuxnyamız. Bunıń razmeri 3 te 67-ge 4 metr. Kórip turǵan bolsańız, bul kuxnyamız. Endi bul kuxnyadan bul kuxonnıy stenki taslap ketiledi deydi. Soǵansha qaladı. Kim alatın bolsa, usı jerde qaladı. Mine, kórip tursızlar, kuxnya. Endi bul tárepimizde balkon hám bar eken, kuxnyanıń sırtında. Balkonnan bir kórsetip jibersek, buyaǵında kotyolımız bar. Kotyol Ariston. Kimdi qızıqtırsa, ekrandaǵı telefon nomerlerge baylanısıp, xabarlasıp kóre beresizler.